Тулли мар мобилизаци пуҫланнӑран Чӑваш Енре пурӑнакансен сахал мар ыйту ҫуралнӑ. Вӗсене ҫар комиссариатӗнче, ӗҫлев, вӗренӳ, строительство министерствисенче тӑрӑшакансем халӑха уҫӑмлатса пачӗҫ. Мобилизациленнисене кирлӗ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ҫак ыйту чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ҫар операцине хутшӑнма хатӗрленекенсем тата вӗсен тӑванӗсем кирлӗ япаласене хӑйсемех туянакан тӗслӗхсем те сахал мар. Республикӑри ҫар комиссарӗн ҫумӗ Сергей Сергеев каланӑ тӑрӑх, салтаксене Раҫҫей хӳтӗлев министерстви ҫар тумӗпе тата хӳтӗлев хатӗрӗсемпе кашнине тивӗҫтерӗ. Ҫавӑнпа та хушма экипировка туянма кирлӗ мар. Ятарлӑ ҫар операцине хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнакансем те сахал мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн 120-мӗш хушӑвӗпе килӗшӳллӗн мобилизациленӗ ҫынсене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшу параҫҫӗ. Брифингра мобилизациленнисене, вӗсен ҫемйисене патшалӑх, республика шайӗнче тӗрев панине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн социаллӑ пулӑшу паракан организацисенче кашни ҫемьене мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, кашни мобилизациленнӗ ҫемьен хӑйӗн ыйтӑвӗ, кашнин хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫемьене социаллӑ паспорт тӑватпӑр. Ҫак социаллӑ паспортсем тӑрӑх ҫемьене мӗн кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Тӗслӗхрен каласан, пӗр ҫемье пирӗн пата хӑй ыйтупа килчӗ. Ватӑ тӑванӗ пирки тӑванне пӑхса пурӑннӑ пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ыйтупа эпир медицина учрежденийӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене хваттер илме пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Ипотекӑн малтанхи тӳлевне саплаштарни те пысӑк пулӑшу. Вӑл 800 000 тенкӗпе танлашма пултарать. Анчах унпа пурӑнмалли условисене лайӑхлатма черетре тӑнисем ҫеҫ усӑ курма пултарӗҫ. Ҫемьесене тӗрев парасси тӗрлӗ енлӗ. Вӗренӳ министерстви мобилизацине лекнӗ ҫемьесене ҫапла пулӑшу парать. Шкул ачисене тӳлевсӗр икӗ хут вире апат ҫитереҫҫӗ. Уйӑхсерен глава стипендине паратпӑр, вӑл 2000 тенкӗ. Кашни район, хулара ача садне тӳлевсӗр ҫӳреме май пур. Ҫак эрнере республикӑра тулли мар мобилизацие вӗҫлеме палӑртнӑ. Халӗ кун пирки ятарлӑ хушу тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Андрей Шоклев, Михаил Солин.